mõtlesin, et teeks teed. Las la quema. Natuke peab ootama. Kohe ei saagi. Varsti saab kindlasti. Nüüd kunagi saab kindlasti valmis. Ma arvan, et kunagi saab kindlasti. Ma mõtlesin, et teeks teed. Ootama. Kohe ei saagi. No kunagi saab kindlasti. No kindlasti valmisest. Mõtlesin, et teeks teid äkki. Natuke peab ootama. Mõtlesin, et teeks väike teed. Kohe ei saagi. Ma arvan küll, et saab kunagi valmis. Mõtlesin, et teeks väike teed. Natuke peab ootama.
Sitä lähdet keemaan. Kohan ei saa kiinni. Eikö teet natuke? Sitä on keima. Jatketaan vuottama. Kohan ei saakin. Mä olen se kiinnosti valmis. Mättäisin, että teikö se teitä äkkiä? Not caught though.